¿Te gusta? Muy despacio, ¿sí? Porque no muy rápido. Porque sí, porque pequeño tren, ¿sí? Para pequeños niños. ¿Usted es pequeño niño? Ajá. No, sí, es despacio. Porque muchas Ah, no, espera, Svine. porque espera cuando es final. Porque, al alto, ¿sí? Tren no alto. Tren alto, sí. Pero porque es muy alto. ¿Por qué no es Svine? Porque es Es Svine.